Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini, biar tak mengapa. Lagu kok malah milih sakit gigi, ngapusi. Ini opo lagi? Berisik. Tadi. Nah, begitu kan adem. Cabut nih. Cabut. Rokokku mana yo? Sakit gigi merokok kan gak apa-apa. Oh, masih ganteng kan? Dek, Dek, Dek. Iya, Pak De. Rene, Dek. Ada apa toh, Pak De? Kamu sudah masak, Dek? Saya belum masak ya, Pak De, belum belanja. Aduh, aku lapar, Dek. Kalau lapar ini aja dulu, Pak De, digigitin. Kamu bercanda saja, Dek. Masa aku disuruh makan asbak? Udah, di dapur ada apa, tolong bawa kemari, Dek. Ada kue, Pak De. Pak De mau? Boleh, Dek. Kopinya sekalian? Aduh, kalau kopi jangan, Dek. Aku lagi sakit gigi, Dek. Kalau bisa air putih saja, Dek. Ya udah, tak ambilin dulu ya. Ya sudah, sana. Cinta tak terbalas, aku tak sakit hati. Ning nang ning nang der. Aduh. Ini Pak De kuenya sama minumnya. Ini apa, Dek? Kue dongkal. Aduh. Ini kan enak, manis, ada gulanya. Tapi kan gigi Pak De lagi ngebet, Dek. Coba tolong cari makanan lain, Dek. Iya, Pak De, ada kue lain kok, Pak De. Aku nggak mau makan gula, Dek. Sebentar, Pak De ya. Iya. Nih, Pak De. Oke, Nduk. Donat. Sama aja tadi gula, Nduk. Sekarang coklat. Aduh. Coba tolong kamu cari lagi, Nduk. Ya udah, tak cariin dulu di dapur. Ya, sama. Aduh, nggak ada lagi, Pak De. Ya udah, nggak apa-apa, Nduk. Lah, itu dimakan. Jadi bagaimana lagi, Nduk? Aku lapar, Nduk. Daripada lapar, Pak De, mending dimakan. Iya. Oh ya, kamu sudah berapa lama di sini, Nduk? Udah 2 minggu, Pak De gimana sih kok lupa? Nah, aku kan banyak pekerjaan begitu, Nduk. Jadi aku tidak menghitungi kamu di sini begitu. Tapi kamu betah kan di sini, Nduk? Betah, Pak De. Ya syukur kalau betah. Ya mungkin budemu sebulan lagi kemari, Nduk. Iya. Dia nunggu panen dulu gitu, Nduk. Tapi kamu bagus di sini, Nduk. Bisa bantu-bantu Pakde gitu. Menanam-nanam pohon gini. Bagus kamu punya kegiatan, Nduk. Loh, kok mesinnya dimatiin? Apa ikannya nggak pada mati? Biarin saja lah, Nduk. Aku kan butuh ketenangan gitu, Nduk. Aku lagi sakit gigi. Tadi saja aku sampai ambil nekat, Nduk. Mau pakai tang, Nduk. Lah, mbok yo ke dokter. Aku takut disuntik gitu, Nduk. Jenggot udah kayak sapu ijuk gitu kok masih takut suntik. Tapi ganteng kan? Hei, Pak De. Mau kemana kamu, Mat? Biasa, Pak De, kita kantor. Sini mampir dulu, Mat. Oh iya, Pak De, saya mampir dulu dah. Mampir dulu, Pak De. Iya, Mat. Mana kabarnya, Pak De? Alhamdulillah baik, Mas. Duduk, Mas, duduk, Mas. Oh iya, Pak De. Kok kamu ke kantor siang banget, Mas? Ya kalau kantor mah kantor sendiri mah, waya apa juga nggak jadi masalah datang, Pak De. Oh, begitu ya. Nah, iya, tadi saya habis renang sama anak-anak. Gimana tuh, Mas? Ke Cinere. Oh, Cinere. Ada budenya tadi. Kenapa kamu nggak ngajak saya, Mas? Pengen diajak. Iya. Emang Pak De bisa berenang? Nggak bisa, Mas. Ya, kalau kagak bisa berenang ntar klop. Emang kamu bisa, Mas? Kagak. Oh, kamu aja nggak bisa, Mas. Ya saya mah, Pak De di sono duduk aja. Anak-anak yang pada berenang mah. Iya. Ya, Mas, Mas. Apa? Makanin, Mas. Iya, Pak De, gampang, Pak De. Kamu udah ngopi belum? Emang ada, Pak De? Ada, mau kan? Iya, masalah kopi sih ya mau aja, Pak De. Bener emang saya belum ngopi. Bentar. Duh, duh. Aduh, kemana tuh anak? Siapa? Dundu. Ngarto. Bukan, itu ponakan aku, Mas. Ponakan? Iya. Ponakan dari Jawa? Iya. Oh. Dek, dek, dek. Iya, Pak De. Kamu tidur ya, Dek? Enggak, Pak De. Lagi nonton YouTube Sam Goban. Alah, kamu YouTube terus, Dek. Tolong bikinin kopi Bang Mateor. Iya, sebentar ya. Iya, Mbak. Itu ponakan saya, Mas. Namanya siapa? Tumina. Hah? Tumina. Tumina? Iya. Oh, iya. Si Narto kemana? Aduh, si Narto tuh, Mas. Aku takon balik baik, Mas. Takon balik? Apa sih artinya takon balik? Aku suruh pulang aja begitu, Mas. Oh, disuruh pulang. Iya. Tapi di sini kan dia nggak ada kerjaannya, Mas. Iya sih emang. Si Narto tuh kerjanya tidur terus, Mas. Iya. Kadang bangunnya siang, kadang bangunnya sore gitu, Mas. Kuat juga tuh orang tidurnya ya. Pernah kejadian, Mas. Kejadian gimana, Bre? 2 hari 2 malam nggak bangun-bangun, Mas. Lah. Mungkin autan diminum kali, Mas. Wah, harga ode tuh anak minum autan. Makanya, Mas, kadang aku pusing begitu, Mas. Nah, itu disuruh pulang kampung tuh. Iya. Akhirnya aku beli kambing 5. Iya. Lah banyak. Awas mati. Tak bilang begitu, Mas. Oh, dibilang begitu. Iya. Lewat, Mas, kopi, Mas. Oh iya. Aduh, kaca ini buat apa sih ini lagi sama segala datang itu? Dok, duduk dulu, Dok. Biar Bang Mater kenal deh. Iya. Nah, ini namanya Bang Mater deh. Iya. Betah yang di sini. Ya, alhamdulillah. Betah, Bang. Ya iyalah, bantu-bantuin Pade tuh, kasihan dia. Iya. Dia rajin, Mas. Lah. Ini tanaman boleh dia semua, Mas. Woi. Buat Pade. Dia kreatif juga, Mas. Orang rajin Pohon dia, tangannya ya. gitu, Mas. Iya. Seger-seger gitu Pade tuh. Iya, ini boleh dia semua, Mas. Ngobrol masih ada itu Pade. Waduh, mati, Mas. Mati. Iya. Aku kasih ikan bawal, Mas. Mungkin ketulangan begitu, Mas. Ya, bisa jadi Pade. Orang mah hamburger kayak kasih. Dia biasanya dimakan kodok, Mas. Dia biasa makan kodok sama tikus kan? Iya. Kenapa dikasih ikan bawal? Aku nyarinya susah begitu, Mas. Aku kasih ikan bawal aja, Mas. Oh gitu ya, karena paksa aja ya. Iya. Itu gara-gara paksa itu jadi mati tuh kobra. Sayang sayang Pade. Segala datang. Dandanin apa? Tadi aku hampir nekat begitu, Mas. Bah, nekat kenapa dia? Itu, Bang, kan sakit gigi. Iya. Lah tadi katanya mau dicabut. Ke dokter, jangan dicabut matang. Sebenarnya aku dari kecil tuh takut suntikan begitu. Oh, takut suntikan. Iya. Paksain aja, Pade, daripada gigi ngebet tuh. Udah saya bilangin juga ngeyel. Wah, Padenya. Susah dibilanginnya. Kamu ngomongin tentang saya jadi terasa lagi begitu, Mas. Oh, ngebet lagi ya? Kemudian aku mau ke warung dulu, Mas. Itu kopi minum dulu tuh. Iya, gampang, Pade. Tuh, temenin Bang Mater tuh. Iya, Pak De. Pade mau ke warung dulu ya. Beli obat. Ya, tunggu bentar ya, Mas. Jangan lama-lama, Pade. Bentar, Mas, cuma beli koyo aja. Ya dah. Kopinya diminum dulu, Bang. Oh iya. Mantap kopinya. Bang, saya tinggal masuk dulu ya. Oh iya, Mbak. Masak air. Iya. Kopinya jangan lupa diminum. Oh iya, tenang, Neng. Kopinya pasti abang minum. Orangnya gue malu. Ya. Mau kemana? Menemuin Pak Lurah gua. Mau ngapain? Mau ada pengukuran. Ada pengukuran. Iya. Sekarang yang begini aja dah. Lu temenin gua dulu dah di sini. Temenin. Iya. Lah emang ini rumah siapa? Rumah Pade ngademin. Ada ponakannya ceweknya begini. Eh bener lu. Bener. Makanya gua malu sendirian aja. Oh gitu. Iya. Ya boleh, mau gua nemenin. Bener lu. Oh, iya. Belagu gua pakai ngaca lagi. Ya tenang aja Lu dah. rapin dulu tuh, tandarin jangan ke situ tuh. Ini pinggiran aja sini. Ini udah sini sudah. Assalamualaikum. Jangan langkah ke rumah orang lah. Katanya ada cewek bagaimana sih lu? Lah iya ada ceweknya, ada ceweknya. Iya lu duduk dulu kek. Ntar gampang kan dia keluar udah bilang assalamualaikum lu. Ah, mama ada-ada aja. Kalau mendengar ada cewek, jiwa gua berkobar-kobar, Mas. Emang api kobar-kobar. Bener lu, ada apa kagak? Ada, gua beneran. Ya pantes lu betah. Ya puguh. Dari jam berapa gua? Gua dari jam 2. Ini Padenya kemana? Katanya tuh lagi sakit gigi dia, lagi beli koyok di warung. Oh, sakit gigi. Iya. Nyusahin gua lah. Manis. Manis lah. Si Manis ponakannya Pade. Udah belum? Iya. Gua kan tahu lu, Im. Gimana kalau nggak boleh ngeliat orang cakep? Langsung aja lu minta nomor teleponnya. Ya, gua mau gimana ngeliat situasi dan kondisinya aja, Mas. Inilah lu, Im. Buat saya akal mau serempeng. Ngomong-ngomong lu mau ngukur di mana? Itu di Cakra. Di Cakra. Iya, itu di Patoing. Mas Toing, oh situ. Bang Mat, Iya. tadi belum pulang ya? Nah, belum. Ini ada tamu lagi. Ya ini temen Bang Mat ini, si Angsip sini. Bang apa sih, Im? Sisir pakai ketinggalan lagi. Akal lu itu mah. Diem-diem aja kalau Mat. Bukan rahasia gua aja lu. Mau gimana lagi emang kalau ngeliat wadon cakep mah. Bang Mat, Iya. temennya mau ngopi apa enggak ya? Mau ngopi nggak ya? Enggak ah, gua lagi ditungguin Pak Lurah lo. Nyesel lu ntar. Kagak, gua boleh kenalan nggak? Kenalan? Iya. Ya tanya aja nih emang lu. Mbak, boleh kenalan nggak? Boleh. Boleh, Mas, katanya. Ya udah sono. Jeki. Iya, iya pakai Jeki. Lu malah usaha, Mas. Ya usaha sih usaha. Nama diganti-ganti. Lain waktu Mas Jeki boleh datang lagi nggak? Iya, boleh. Boleh katanya, Mas. Ajak gua nih. Jangan, Mas, kalau lama lima gua sendiri aja. Lu mah. Lu ikut-ikut aja, gua heran. Mas, gua mesti dulu gitu, gue baru lah, gua kagak enak. Oh ya udah ya dah. Mbak, saya pamit dulu ya. Iya. Kapan-kapan nanti gua Mas kemari lagi. Iya. Lah dulu, Im. Yuk. Ngapain kemari lagi? Bangun usaha, Mas. Masih banyak ya? Iya. Aduh. Ah, gila. Mas, Ya. berangkat dulu. Iya, maaf. Hati lo. Mbak. Mas Jeki berangkat dulu. Assalamualaikum. Tadi warung lama banget ya. Ya, beli koyonya paling ke Bogor sono kali mah. Kalau gitu saya tinggal ke dapur dulu ya, Oh Mbak. iya, Mbak. Iya, Mbak. Di sini sendiri nggak apa-apa, Bang. Ya, tenang aja, Mbak. Iya, Mbak. Rapihin dulu dah yang di dapur dah, Mbak ya. Dapur dulu ya, Bang. Ah, saya tungguin Pak De, biarin. Ya, orang malam cabut nih ya. Lah, itu dia. Kemana aja sih, Pak De? Mau beli koyo aja lama banget. Maaf, Mas. Aku tadi beli mie ayam dulu, Mas. Oh, Soalnya ngantri, Mas. Sekalian beli umpan ikan begitu, Mas. pantesan lama. Iya, tapi itu gimana lagi? Ngomong-ngomong tadi si Boy mampir ke sini. Si Boim. Iya, Angsip. Oh, si Boim. Iya, Pak De. Yang dulu kalau patroli bawa sepeda ontel ya? Betul. Oh iya. Iya. Aduh, sayang kalau ketemu aku ya. Iya, Pak De, dia buru-buru masalahnya dipanggil Pak Lurah. Do, Iya, Pak De. Tolong mie ayam taruh di mangkok ya. Oh iya. Ya, itu sakit kepala apa sakit gigi, Pak De? Pakai koyo di jidat. Tapi bagaimana lagi, Mas? Di sini udah nggak ada lokasinya, Mas. Jadi aku taruh di sini aja, Mas. Soalnya uratnya juga sama begitu, Mas. Pakai ada lokasinya. Emang lokasi syuting. Iya kan ini lebat, Mas. Jadi susah nempelnya begitu, Mas. Iya benar. Udah, Pak De. Saya mau pamit dulu lah, pulang udah sore ini. Oh. Aku kan tadi beli mie ayam, Mas. Makan mie ayam aja dulu, Mas. Jadi makan mie ayam dulu nih, Pak De. Iya. Kalau selesai makan mie ayam, Baru kamu berangkat lagi begitu, Mas. Ya udah, Pak De.